Engin veit hvað átt hefur fyrir en mist hefur máltæki sem við tengjum flest við eftir að hafa upplifað víðtæk áhrif COVID-19 veirunar. Félagslega hefur þetta haft miklar breytingar í för með sér og reynt mikið á marga. En einmitt þá verður mikilvægi ljóst sem aldrei fyrr þegar söknuðurinn hellist yfir og minnir á það sem áður var. Það var því eðlilega mikil gleði þegar félagsstarf eldriborgara á Vopnafirði fór aftur af stað. Já, þá var sko hátíð í bæ. Þetta búið að vera svona kannski erfast held ég fyrir eldriborgarna. Við vorum hittumst í síðast skipti 13. mars og þá var ég nýbúin að segja, ég sagði við þau, við bara klukkan 11:30, erum frá 10-12 og ég sagði við þau klukkan 11:30, ja við hittumst bara þriðið daginn næsta. Og ég fekk símhringingu 5 mínútur setna, þá var búið að loka öllu hérna fyrir austan. Þannig að við erum ekki búin að hitta síðan þá. Og hvað eru þau svona að gera aðalega? Heyrðu, við erum bara, hérna, við erum með það alltaf morgunleikum hérna á mótana. Svo bara fóðu sér kaffi og það var að kíkja blöðin og svo eru það að spila boccia. Svo kannski aðalega bara hittast. Svo erum við alltaf með reglulega eitthvað svona. Og þið voru svo heppin að koma akkurat núna þegar við vorum með. Þegar ég var búin að tala við Baldvin og sveitastjórinn og prestinn til þess að koma og vera hérna hjá okkur. Það var mikill munur þegar þetta opnaði aftur. Gaman að bara brjóta svona upp daginn en þetta leið einhvern veginn. Maður var ekkert millið, ekkert illa í þessu. Þetta var náttúrulega, já, maður náttúrulega kannski sakna, ég segi fyrir mig að þegar ég frétti það þarna á, að það erði fyrsti fundur og þriðjudegi þarna, að þá stillti ég vekjara klukkuna hjá mér til þess að vera viss að ég gleymdi ekki að mæta, þó ég væri konu fætur, sko, því þá maður var svo vanur að fara ekki út, skilurðu, bara ekki neitt, nema bara niður að fá sér kaffi og það sem maður fekk. Og svo ég bara til vonar og var að það bara stillti ég vekjara klukkan 9:30. Já. Af því að maður er svolítið svona spólastundum hjá manni diskurinn svona. Já. Ég alveg sem maður kannski mann svona, sérstaklega ekki kannski nýkon og fætur. En ég hlakkaði svo mikið til að ég bara ætlaði ekki mig sagði. Ég skrifaði bara á miðakvöldin á 60 plus mikli garður og þetta lá bara á bekknu þannig að ég gat ekki fengið neina næringunum að lesa þetta. Það má ekki missa af. Nei, alls ekki sko. Hér eru bæði karlar og konur og En þegar þær komast á flug, komist þið eitthvað að karlarnir hérna? Nei, hún elska mig, þeim ekki Þurfa þeir þetta. Komast það. Það alveg óþarfi. Nei, jú, þeir eru mjög duglegir og mjög, hérna, já, alveg reynd, staðapríði. Er það ekki? Jú. Ná, sé þetta fallmyndalegir? Já, fjallmyndalegir. Fjallmyndalegir. Og afburða gáfaður og fallegir. Er þetta allt sem að rétt? Ég veit það ekki, ég ætla ekki að leggja dóma það. Já, hann segir eins og skattfylling að segja, ég veit nú ekki neitt það. Svo má ég til með að segja ykkur eitt. Að því að ég náttúrulega með kvenfélag stoltið. Hér alveg feikilega gott kvenfélag, ungt og gamalt, sko. En hérna sem hérna það eru voru tvei kvenfélag hér, en annað laðist af eiginlega, sko, við erum fullorðnar á það. En þær voru svo afskaplega duglegar í sveitinni að þær héldu upp í kvenfélags stoltinu þar Já. Og vinna mikið. Svo er skilsvarna félagi. Já, ég ætla að segja, ég ætla aðeins að klára kvenfélagi bara. Og þá byrjuðum við þegar átt að fara að byggja elli heimili á Egilsstöðum og átt að fara að flytja okkur þangað. Nei. Þá risu þær upp konunnar. Sem allar eru orðna fullorðna núna og eru í eldriborgarafélaginu og sagði nei takk fyrir. Og það var bara ekki, það var nú ekki aldeilis neitt sérstaklega auðvelt, sko, því að það þótti óskaplega mikið framsýni eða bara eitthvað að fara að byggja hér elliheimili. Svo þá sagðum við á sameiginlegu kvenfélagsfundum sem þá voru tvö kvenfélög, það var samþykkt og samþykkt, að við fórum alla sveitina og báðum framlög til þess að við skildum sína fram á það að það væri áhugi fyrir því að þurfa ekki að senda gamla fólki í burtu. Já. Við vorum búin að horfa upp á það að það þurfti að senda það þegar ekki var hægt að hjúkra það hér heima, 24 tíma vakt þurfti þetta fólk og það var ekki gaman að þurfa heimsækja það á sjúkrahús í langt í burtu. Nei. Og þegar maður þurfti að kveðja það og skilja það eftir. Svo við erum búinum ákveðnaði því, eins og með leikskólan, að þetta væri nauðsyn hér
og við fórum og það var svo frábær undirtekt. Það var byggð hérna fyrsta álman fyrir framlag, sumir keyptu hlutabréfilega og þá hefðu frekar aðgang sko að hérna. Og hérna, svo var aðrir svo seldu við merki í mörg ára keyrðum í sveitinu og það var alltaf. Síðan var framlag, frjálst framlag sveitungana og þegar þetta var byggt og þar má hann eiga að Þórður Pálssonar efsta og samt fleiru að þar var hann aldeilis hérna dráttabátur sem það getur sagt sko. Svo ofan á það eins og það sést hér á starfinu í dag og þið vitið að hér er best að vera. Það er ekkert hér sem vantar. Nei, en ef það vantar Já. Einhver heldur það. Þá þurfum við ekki á því að halda. Þá er líka halda að fá eitthvað annað í staðinn.